Fiona. Enw fi yw Carys. A ni'n Rasio Autograss. Autograss yw modd o rasio ceir mewn track oval. Non-contact amateur form of motorsport. Mae classes 1 i 10, lle mae 1 yw'r fwy a slow, a wedyn maen nhw'n mynd lan yn speed. Ni'n Herffordd heddi am National Championships. Hwn yw car fi a mae'r drysau eitha uchel. Chi'n mynd i agor y drws, mae gyd yn cael ei weld o'r gau. Fi'n mynd mewn, mae haid i fi gorod ar y llawr. Demonstration. A sort of claim o'r round y back. So, class 1 yw hwn, standard Yaris, standard engine. So, mae ti newid dim byd, ond obviously am tynnu popeth mas ar glas a popeth fel a rhoi set mewn, 5-point harness, a wedyn off y ti. O, mae roll cage yna. Fi wrth yn gwybod, dad wrth moyn doi mab ond gael 2 ferch. Oedd rhaid y cael rhywbeth mas o nhw, so cael ni'n mynd i ceir o fe. Mae 8 car ar y lein yn dechrau'r un pryd, ond mae'n cyrraedd cornel top dy'n gilydd, a ti moyn dod mas o'r cornel na cynta. Yn amlwg, mae pethau'n digwydd, ni ar mwd. Maen nhw'n rhoi dŵr lawr i stopo dwst a i cadw fe'n lefel. Mae pobl yn sleido. Mae pobl yn bwrw'n gilydd. Sleido mewn barriers. Mae rhai pobl yn sleido mewn i barriers. Y run cyntaf o'r weekend I fi yn y classics. I'm not taking any shit from anyone. Ges I really good start, yn I off o flaen pawb. A ni'n mynd mewn i'r cornel, allu gweld y ferch reit bwys fi, reit na. A y ddwy o nhw fyna yn dod fyd, so 4 o ni'n mynd mewn I 1 cornel ar yr un pryd. No mercy. Mae pawb wedi bod mewn pen fi fel, just go for it, go for it. Mi'n fel, okay, I'm gonna go for it. Nes I fast mewn i'r cornel, breces I eiliad rhy hwyr. A nes I sleido tyfa bach yn y lib o'r ochr fas, o'n nhw'n dod, a ni fel, uh-oh. Nes I bwrw dar ddwy o nhw, oh no, a nes I straight mewn I ffens. Y teulu teifi, ni wastad yn helpu'n gilydd. Ti'n dod nôl i'r pit, all of a sudden, mae fel 10 dyn rownd ti. Mae'r car wedi cael ei jaco lan, ti dal ynddo fe, mae pawb y dan o'n ffixo fe'n barod. Oedd ni slogan we crazy. We crazy. Mae pawb yn ei acen wahanol, mae'n hilarious. Yeah. We crazy. O'n i'n 14. A neud silly YouTube videos. Bach fel beth yw TikTok I youngsters nawr. A dechrau ni ffilm o'n Autograss. Mae'n dechrau ni codiadau ni charity hefyd trwy ddo fe. Yeah, the Teenage Cancer Trust. Ni wedi gwneud am 10 years nawr. Ni sy'n trio codi arian wrth ffilm o pobl. Ni'n cario pot bach. Ni'n gwerthu fel t-shirts, we crazy a jumpers. Mae pobl yn sort of gwybod pwy ni achos o fe. Oh, those girls, the we crazy sisters. Cyn o'n i dechrau raso pethau ni'n really shy. A mae raso a wneud y fideos yma wedi really helpu ni fod bach fwy confident. Bach. Achos ni'n Carys a ni'n moyn every penny I helpu'r charity, nes I actually wneud rhain yn lle prynu nhw o'r banc. So nhw'n wobbly. A fi'n mynd fe. Mae Fiona byth di ennill final o blaen. Fi byth wedi ennill final yn fel series neu nationals. So, yr un mae'n ennill yw the big one. Fi'n dechrau lle fe'n to. Stop! Yn y ras oedd Fiona di ennill, dath I mewn i'r cornel a dwst bob mas. All of a sudden, mas o'r dwst, oedd TA16 a Fiona'n dod. Fe fel, the fuck? Dachais I lle fe'n ar ôl lap 4. Ni fel, oh my god, mae di ennill! O dad gweld fi, o'n I fel un, a gyd, o da fel, Stop. pa lle fe'n? Achos oedd just bron o dachrau lle fe'n, a na'r peth gorau, pryd ti'n un dda, mae pawb yn hapus amdano ti, mae pawb yn dod rownd. Ar ôl ti dod yn top 4 mewn national final, ti'n mynd â car ti straight mewn i'r tent ma. Mae padlocks yn mynd arno fe, mae 2 person yn cael mynd mewn a tynnu'r stwff yn rhydd, a wedyn mae'r scrutineers, fel official scrutineers yna'n watcha ti. A wedyn yn mynd â pob part yn mynd, mae'n iawn ti. Sort of sell round a ti'n aros I gweld os mae fe'n iawn. Mae dal y ti doubt yn pen ti, os fi wedi prynu part o 1 person a fi troi arno heb checo fe, ti ffili fod I coci, even the best intentions, ambell waith, mae rhywbeth bach yn wrong a mae'r scrutineers yn dewis. Tough luck. Mae boi bach hen in his high-vis draw, you can sign now. O'n I fel, yes! Yeah. Get the trophy, run. Pusho car mas, cos mae'r engine I gyd mas. Mae'r engine a bit, ti'n mynd fe getre yn actual boxes. Yes, place trophy fi. Yn nationals. A bron fi'n seis o first place Fiona, so I'll take that. Mae fi bach fy shiny, so na ni. Mae fi'n newid o'r car. Well, there we go. Y peth gorau yw gweld dad. Yeah. Pryd ni'n neud dda, ti'n gweld dad, ond mae dad yn mwyn lle fe'n.
Mae jyst y cymuned Autograss yn rhywbeth special amdano fe I ni, really. Na'r prif reswm ni'n licio fe, ond hefyd, ni yn licio dreifo mewn cylch. Nath Fiona cwrdd â partner hi yn raso, a fi wedi fyd, ac e'n mynd I byth yn stopo. A mae teuluoedd nhw'n born and bred, fel maen nhw wedi raso ers generations. A mae'n neis I gweud taw ni yw'r cynta'n teulu ni. Yeah. Ni yw le dechreuodd e yn y Thomases. Yeah. Hey, we crazy!